Youth Europe is a non-governmental, member-led organization that brings together young people from rural youth organizations across Europe. Established in 1957, it provides leadership training, exchanges and practical workshops with funding from the Council of Europe, the European Union and other local sponsorship. There are 21 member organizations divided into 4 regional groups: UK and Ireland, Central Europe, Nordic countries and Eastern Europe. Rural Youth Europe er et rigtig stort fællesskab med rigtig mange mennesker, der deler de samme interesser, så vi kan udveksle viden og færdigheder og erfaringer. For mig så betyr det at jeg får møte mange nye venner, og jeg får utveksle nye ideer og alt veldig mye morsomt. Each region has a representative on the board which coordinates the activities of the organization. Pri dogodkih Evropske podeželske mladine mi je najbolj všeč ta sproščenost in odnos med ljudmi, ki se zgodi v celotnem tednu. Rural Youth Europe -tapahtumista kivointa on ehkä se, että siellä on hyvä henki ja kaikki ihmiset on sellaisia mukavia toisilleen. I've participated in 8 Rural Youth Europe events and I've absolutely loved every one of them, and it's been very diverse. I've got to travel to several different countries and experience loads of different things. Jeg har været på mange Rural Youth Europe events før. Det her er faktisk mit 8. eller 9. event. Mun lempi Rural Youth Europe hetki on ollut se, kun me mentiin käymään Alpeilla ja siellä oli tosi mahtavat maisemat. Moj najljepši dogodek na tem srečanju bi zelo težko izbrala, zato ker je vse skupaj en velik najljepši dogodek, tako da je res celotno srečanje na vrhunskem nivoju in težko ocenim posamezni dogodek. The main annual events are the study session, the autumn seminar, the junior event and European Rally. Want to learn more about Rural Youth Europe? Visit our homepage ruralyoutheurope.com or find us on Facebook and Twitter. To get involved, contact your local member organisation. Rural Youth Europe, breaking boundaries, building bridges.